Mari kita berdoa, saudara. Kami sungguh percaya kepada Tuhan yang menciptakan kami dan yang menyelamatkan kami. Untuk itulah kami ada di rumah Tuhan ini, beribadah kepada Tuhan, dan kami ingin menikmati suara Tuhan. Kami sungguh ingin belajar dari kebenaran firman Tuhan ini sehingga hidup kami dapat berjalan dengan benar di dunia yang sesat ini. Ya Allah Roh Kudus, bekerjalah di tengah ruangan ini dan di dalam hati kami. Juga memakai dan mengurapi hamba-Mu bersama dengan penerjemahnya untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Dan kami percaya bahwa firman-Mu akan berbicara ke dalam hati kami secara pribadi. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. Selamat pagi, shalom saudara-saudara. Saya juga menyapa bagi saudara yang masih mengikuti ibadah secara online dari rumah. Saudara, saya sungguh senang dapat kembali melayani jemaat GKY Pluit hari ini. Saya membawa salam yang hangat dari keluarga besar STT Amanat Agung bagi saudara sekalian. Dan sambil juga mengucapkan terima kasih untuk dukungan tak henti yang saudara berikan kepada STT Amanat Agung. 也向大家致谢, 因为你们不断地来支持大使命神学院. Saudara terus doakan supaya dari seminari kita ini lahir hamba-hamba Tuhan dengan mutu dan kualitas terbaik untuk melayani Tuhan. 也求你们不断地来祷告, 大使命神学院能够生产出更有品质的, 神仆们. Puji Tuhan, saudara, kita akan belajar firman Tuhan dengan tema Test Every Spirit. 感谢主今天早上我们一同来学习总要试验所有的灵. Mari kita membuka Alkitab kita dari 1 Yohanes 4 ayat 1 sampai ayat yang ke-6. 我们一同来翻开约翰一书第四章第一到第六节. Saya akan membacakan terlebih dahulu dalam bahasa Indonesia, nanti dibacakan di dalam bahasa Mandarin. 首先我用牧师会用英语来读之后呢我会用华语来读. 1 Yohanes 4 ayat 1 sampai 6 demikian bunyi firman Tuhan. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah percaya akan setiap roh, tetapi ujilah roh-roh itu apakah mereka berasal dari Allah, sebab banyak nabi-nabi palsu yang telah muncul dan pergi ke seluruh dunia. Demikianlah kita mengenal roh Allah. Setiap roh yang mengaku bahwa Yesus Kristus telah datang sebagai manusia berasal dari Allah. Dan setiap roh yang tidak mengaku Yesus tidak berasal dari Allah. Roh itu adalah roh antikristus, dan tentang dia kamu telah dengar bahwa ia akan datang, dan sekarang ini ia sudah ada di dalam dunia. Kamu berasal dari Allah, anak-anakku, dan kamu telah mengalahkan nabi-nabi palsu itu, sebab roh yang ada di dalam diri kamu lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia ini. Mereka berasal dari dunia, sebab itu mereka berbicara tentang hal-hal duniawi dan dunia mendengarkan mereka. Kami berasal dari Allah. Barang siapa mengenal Allah, ia mendengarkan kami. Barang siapa tidak berasal dari Allah, ia tidak mendengarkan kami. Itulah tandanya roh kebenaran dan roh yang menyesatkan. 约翰一书第四章第一节到第六节，亲爱的弟兄，一切的灵你们不可都信，总要试验那些灵是出于神的，不是，因为世上有许多假先知已经出来了，凡灵 认识耶稣基督的是道成肉身的，是出于神的。从此你们可以认出神的灵来。凡灵不认识耶稣，就不是出于神。于是呢，这是那敌基督者的灵。你们从前听见他要来，现在他已经在世上了。小子们啊，你们是属神的，并且胜了他们，因为在你们里面的比在那世界的更大。
你们是属世界的，所以论世界的事，世人也听从他们。我们是属神的，认识神的，就是听从我们的；不属神的，就不听从我们。从此，我们可以认出真理的灵和妙望的灵来。Saudara, saya rasa tidak semua orang setuju apabila saya mengatakan bahwa kita ini hidup di era informasi. 我相信大家都是很认同，我们目前是活在一个讯息很亨通的一个时代。Itulah sebabnya kenapa kita bisa mudah sekali mengakses informasi yang tanpa batas. 因此呢，我们也是很容易的能够领取了无限的讯息。Bahkan kadang-kadang kita tidak tahu berita yang kita akses itu berita yang benar atau berita yang salah. 甚至呢，我们自己有的时候没办法辨别我们所领受到的讯息是否是正确或者是一个骗局。Saudara, ada survei yang mengatakan bahwa 89% pembaca berita di Indonesia ini mengakses berita dari media online. 然后呢，有一个一个统计数讲到说80%到90%的印尼读取新闻的人是从网络那边来收取。Nah, banyaknya berita-berita yang kita akses di platform media sosial itu, 在那个那么多的媒体当中，网络的媒体我们所收取的讯息当中， banyak di antaranya adalah berita-berita yang kita kenal dengan istilah hoax.常常呢，我们所收到的讯息都是一个骗局， yaitu sebuah informasi yang tidak benar tetapi dibuat seolah-olah benar. 就是一个虚假的讯息，可是呢，他们伪装伪造的，看起来好像是一个真实的讯息。Di negara kita ini setiap hari banyak sekali berita hoax kan, saudara? 在我们的国家当中，常常我们可以听到每一天都有很多的骗局的一个讯息。Apalagi kalau menjelang pilkada atau pemilu atau pemilihan tertentu, bukan hanya di dunia politik, kadang-kadang di gereja juga ada yang seperti ini.更何况是要靠近选举的时候呢，我们看到这样子新闻更多的飞来飞去了，不仅仅在政坛上，甚至呢在教会里面常常也是一个骗局的讯息。Cobalah kita lihat, saudara-saudara, misalnya saja di masa pandemi yang sangat panjang lebih dari 2 tahun ini. 举例来说，在整个漫长的疫情时间当中。Sudah berapa banyak berita hoax terkait COVID-19? 有关于这个新冠病毒当中，我们的领受了有多少的一个假的讯息呢？ Dari awal ketika COVID ini datang, ada yang memberitakan bahwa COVID ini hanyalah sebuah konspirasi. 从这个病毒开始爆发的时候呢，不少人在那边讲说啊，这只不过是一个某一个群体的一个阴谋。Dan ada yang mengatakan COVID itu enggak bahaya, tidak mematikan. 然后呢，有人讲说，哎，那不是很危险啦，不会取了性命的。Sampai berita-berita tentang vaksin yang menakut-nakuti orang dengan mengatakan vaksin itu haram, misalnya. 甚至呢，有一些虚假的讯息讲到说疫苗的话是不可以去施打的，因为不洁净。Atau vaksin itu dapat menyebabkan pembekuan darah sehingga dapat mengakibatkan orang mati seketika setelah divaksin, misalnya. 然后呢，也有人讲到说，你就是一打疫苗施针过去之后呢，就是会把你的血块跟块的凝固，然后呢，你就可以当场死亡。Dan herannya banyak orang begitu mudah percaya pada pemberitaan-pemberitaan yang bersifat kebohongan ini。很奇怪的，很多人确实是很容易相信这些假的讯息。Dan bukan hanya orang yang tidak berpendidikan yang gampang percaya, bahkan orang yang sangat berpendidikan, sangat intelektual juga percaya sudah。很奇怪的，并不是没有知识的，或者是知识比较低的人很容易的相信，乃是呢知识分子更容易的被欺骗。Jadi mengerikan sekali memang ketika kita tidak bisa membedakan mana berita yang benar dan mana berita yang salah. 所以呢，当我们没办法辨别所谓的讯息的真伪的时候呢，真是很恐怖的一件事。Dan ternyata benar apa yang dikatakan oleh pakar sosial politik tentang zaman ini. 所以呢，整个社会学家讲到整个世代的状况确实是真实的。Bahwa sesungguhnya dikatakan kita ini hidup di era post-truth.我们事实上活在整个真理后时代， yaitu sebuah zaman yang mengatakan bahwa tidak ada yang disebut dengan kebenaran absolut. 所谓的真理后时代就是一个时代根本讲到说没有真正的一个真理， karena semua kebenaran bersifat relatif tergantung siapa yang bicara. 因为所谓的真理的话是一个靠着那个人所发出所讲出的人可以辨才讲到说是真或伪。Dan kebenaran itu ditentukan oleh perasaan. Itu filosofinya post-truth, saudara-saudara. 然后呢，所谓的真理是靠着某人的感受而定。
Jadi jika kamu merasa bahwa sesuatu itu benar, maka itulah kebenaran. 如果今天你觉得是那个是真理, 你会觉得那个是真的。 Bahkan ketika Anda berbuat dosa atau berbuat salah dan kamu merasa bahwa itu baik-baik saja dan tidak ada rasa bersalah, ya itu benar, sah untuk dilakukan. 甚至呢，当你犯罪，然后你觉得说我没事啊，我没有觉得有什么错啊，然后你会觉得说这个就是真理。 Terserah orang lain bilang itu salah, selama saya merasa itu benar, maka itu tidak akan jadi masalah. 我不管别人会怎么想，怎么看，怎么来判断，只要我觉得对的话，这就是没有问题，就是真理。 Nah, akibatnya, saudara-saudara, setiap orang dipersilakan untuk memiliki definisi tentang kebenarannya sendiri. 到最后呢，每个人拥有不一样的，对真理的有不一样的一个定义。 Maka tidak heran orang bisa rela mati atau membuat orang lain mati demi mempertahankan apa yang dia rasakan benar. 所以呢，我们不会今天不会觉得很奇怪，一个人为了来去守住他自认为对的东西，他愿意赔上性命。 Kalau saudara melihat kepada teroris yang meledakkan bom bunuh diri, 如果你今天看到那些恐怖分子，他可以愿意把自己炸开的。 Bagi dia itu adalah kebenaran yang dia rasakan benar. Apa tindakan dia itu adalah kebenaran. 对他来说，他觉得他的举动，他的行为确实是对的。 Entahkah dia mati, entahkah orang lain mati, dia tidak peduli karena yang dia lakukan adalah kebenaran menurutnya. 今天不管是他亡或是别人灭，他不管，因为他所做的，他认为是真理。 Bisakah saudara-saudara membayangkan kehidupan seperti apa yang sedang kita jalani hari ini? 如果是这样子的话，你是否可以想象到说我们今天所正在度过的是怎么样的一个生活？ Apabila tidak punya standar kebenaran dan kebenaran itu hanya berdasarkan perasaan kita sendiri. 如果我们对真理没有一个标准，并且是靠着我们自己的感受的话， dan bahkan kita tidak bisa membedakan yang benar dari yang salah. 我们根本没办法来辨别真伪。 Nah, saudara, jauh sebelum manusia dikendalikan oleh situasi yang mengerikan ini, 在人类被这些恐怖的事件来控制之前呢， Rasul Yohanes telah lebih dahulu memberi peringatan dalam suratnya kepada jemaat Kristen mula-mula. 使徒约翰已经事先给予起初的弟兄姐妹写了一封信， bahwa sesungguhnya di dunia ini selalu ada dua jenis roh yang bergerak secara aktif. 事实上呢，在整个世界当中呢， 有两个积极运作运行的灵， yaitu roh kebenaran, the spirit of truth, dan roh dusta atau the spirit of falsehood. 就是真理之灵已经妙望的灵。 Nah, kemudian Yohanes menjelaskan bahwa the spirit of truth adalah roh yang berasal dari Allah. 然后呢，使徒约翰讲到说，真理的灵是从上帝而来的灵， yaitu roh yang meninggikan dan memuliakan Yesus sebagai anak Allah dan yang menyelamatkan manusia. 就是高举并且来承认并且高举耶稣成为上帝的儿子，并且来拯救世界的。 Dan apa yang disebut dengan the spirit of falsehood, roh dusta, 就是所谓的妙望之灵是什么样的一个灵呢？ Merupakan roh antikristus yang mensabotase kebenaran tentang Yesus Kristus. 就是一个敌基督的灵，就是有讲到有，就是把它反过来耶稣真理的灵。 Jika roh atau spirit of truth atau roh kebenaran itu adalah jenis roh yang ditolak oleh dunia ini, 如果真理是世界上所抵挡的灵， maka the spirit of falsehood, roh dusta, adalah spirit yang di-welcome, yang disambut oleh dunia ini dengan antusias. 然后呢，就是妙望的灵，就是被世界积极所迎接的灵。 Nah, saudara, pada kenyataannya dua roh ini, baik roh kebenaran dan roh dusta, bergerak dengan begitu aktif di tengah jemaat. 事实上我们可以看到，整个在整个会友当中，这两个灵也是很积极的来在那里来，影响了整个会友。 Dan bukan hanya jemaat di masa lalu dan bahkan sampai jemaat di masa sekarang. 不仅仅是过去的会友，过去的教会，而是呢现在的会友也是被影响得到。 Tapi kalau melihat apa yang ditulis oleh Yohanes tentang dua roh yang bergerak di jemaat mula-mula ini, 如果我们看到约翰所讲到这两个灵在起初教会所运行的， maka itulah sebenarnya merupakan sumber perpecahan di antara jemaat. 这也是变成会友当中纷争的一个理由。 Sering sekali di antara mereka itu bertengkar dengan hebat,
karena terjebak oleh pengajaran-pengajaran yang berbeda-beda ini. 因为不一样不同样的一个教导当中使得他们在那边争吵的. Dan masing-masing ajaran baik yang benar maupun yang salah sama-sama memiliki pengikut yang kuat. 然后呢无论是真正的教导或是荒谬的教导一样你是有跟随的人. Nah, problem ini menjadi semakin berat ketika hadirnya guru-guru palsu yang dengan gencar memberitakan ajaran yang banyak menentang ajaran para rasul. 然后呢这个问题更困难的是因为产生了很多的假先知他们积极的来教导反基督的教导. Dengan menggunakan filsafat Yunani itu mereka menyangkal bahwa Yesus Kristus adalah Allah. 他们用了希腊的教导来去否决基督是道成肉身上帝的儿子. Dan mereka mengatakan dan menyangkali bahwa Yesus itu adalah satu-satunya jalan menuju keselamatan. 并且他们也否决了基督是唯一可以得到 救恩的道路. Dan guru-guru palsu itu mengatakan bahwa seluruh ajaran para rasul itu adalah ajaran yang sangat tidak masuk akal. 然后这些假先知讲到说，这些所教导的话非常荒谬，没办法符合理解. Nah, saudara, banyak sekali orang-orang Kristen di masa itu sangat terpesona dengan pengajaran filsafat ini. 当时的基督徒他们就是很容易的被吸引了，并且呢就是很相信这样的一个教导. Karena buat mereka menerima ajaran ini terasa begitu meringankan mereka. 因为对他们来说，来接受这些假先知的教导的话，给他们这是很轻的重担，他们必须要背负的。 Dibandingkan mendengar ajaran rasul-rasul yang betul-betul sangat strict meluruskan dan mendisiplin mereka sebagai murid Kristus. Nah, saudara, bisakah Anda bayangkan kebingungan yang terjadi di antara jemaat dengan ajaran berbagai ajaran yang salah ini? 你们可以想象到吗? 有那么多假的一个教导，就乱的教导，使得会友当中也是混乱了。 Apalagi pada waktu itu benar dan salah seperti tidak ada patokannya. 更何况当时候真伪的话是没有一个基准. Pada saat itu belum tersusun rumusan pengakuan iman seperti yang saudara lafalkan seperti pengakuan iman rasuli misalnya. 当时呢还没有使徒信经. Pengakuan iman yang pertama rumusannya adalah pengakuan iman Nisea itu baru ada di tahun 325 atau abad keempat. 使徒信经才是到主后第四个世纪才会产生。 Pada waktu itu juga belum ada kitab perjanjian baru yang tersusun seperti yang saudara pegang hari ini. 当时候呢也是还没有新约圣经，就如你们现在手上所读的圣经。 Nah, paling tidak kalau misalnya ada jemaat-jemaat yang beruntung, mereka bisa mendapatkan potongan-potongan surat atau perkamen manuskrip surat-surat dari rasul. 更幸运的会友们，他们也许呢可以得到使徒们所写出来的书卷或是书信. Nah, biasanya di dalam surat-surat para rasul itulah mereka menemukan kesaksian tentang siapakah Yesus Kristus. 然后从使徒们的书信当中，他们就可以学习基督是谁. Tetapi persoalannya tidak semua orang Kristen mendapatkan surat para rasul itu. 问题是不是所有的基督徒能够得到使徒们的书信. Nah, oleh karena itu saudara-saudara, komunikasi dengan cara mendatangi jemaat-jemaat untuk mengajar mereka adalah hal yang sangat penting. 因此呢他们用采用很重要的方式就是来去探访每个会友来去教导他们这是很重要的一件事. Dan itulah yang diupayakan oleh semua rasul, baik Paulus, Yohanes, Petrus, semua melakukan hal ini. 这就是使徒们很积极当时很积极所做的事. Yaitu mereka mengutus orang yang disebut dengan ambassador, duta yang membawa pesan Injil kepada mereka. 因此呢他们差遣了所谓的代表代理人能够来去把福音来传递于他们. Misalnya saat Paulus tidak dapat hadir ke satu jemaat, maka dia akan mengirimkan Timotius, Silas atau murid yang lain untuk menggantikan dia mengajar atau sekedar membawa surat yang akan dibacakan kepada jemaat. 比如来说，当保罗没办法来到一个地方的时候，他就差遣他门徒提摩太、希拉等等的人来去到那个地方来教导，或者是他只是用他书信来写给会友能够来读取给会友来听. Tetapi apa yang dilakukan oleh para rasul ini amat sangat terbatas jadinya. 可是呢，变成这些使徒们差遣的人，就是所讲的是变成有限的. Karena rupanya dari pengajar-pengajar sesat itu, para filsuf itu mengirimkan guru-guru palsu yang mengklaim bahwa mereka ini adalah pengajar yang punya otoritas itu sangat banyak sekali. 因为呢，当时候假先知他们也是很积极来去传递他们的虚假的一个教导，然后呢，他们在那边自称为他们带着权柄的来教导. Dan mereka itu bukan hanya sekedar mengirimkan guru-guru, tetapi juga mereka menulis banyak surat sama seperti rasul. 他们也是学习使徒们的做法，他并且不只是来差遣了很多的假先知，他们也是写了不少的书信. Jadi kalau
jemaat-jemaat itu menerima perkamen surat, itu mereka bingung ini surat ini ajarannya benar atau ajarannya salah, itu mereka tidak bisa tahu. 所以呢，当时的会友也是很可怜。当他收到书信的时候呢，他们会觉得在那里说，哎，这个书信是对还是假的？ Jadi mereka tergantung pada apa yang mereka senangi, maka mereka akan ikut ajaran itu. 所以呢，他们变成靠着他们所嗜好的、所喜好的。如果他们喜欢哪一个，他就是跟随哪一个教导。Nah, itulah sebabnya di dalam suratnya yang pertama ini, Yohanes meminta agar setiap orang Kristen itu harus memiliki kemampuan untuk membedakan. 所以呢，为什么在约翰一书这里呢？使徒约翰讲到说，所有基督徒必须要能够试验每个灵， mereka harus memiliki kemampuan untuk menguji dan mengevaluasi kedua jenis roh di balik semua ajaran ini. 他要求所有的基督徒必须要有那个能力来去辨别每个教导背后的灵的真伪。 Sehingga pada akhirnya mereka dapat bertumbuh sebagai seorang Kristen yang sejati oleh karena mereka dapat membedakan mana ajaran yang benar yang mereka ikuti dan mana ajaran yang salah yang harusnya mereka buang. 直到呢，他们能够来去辨别哪一个是真正的教导，他们必须要遵守的，然后到变成他可以变成真正的基督徒。 Nah, mari kita perhatikan bagaimana Yohanes bicara tentang menguji setiap roh. 我们来看到, Yohanes如何来说要实验每个灵。 Saudara, kalau Anda membaca ayat yang pertama, di situ jelas sekali Yohanes mengatakan jangan mudah percaya pada setiap roh di balik sebuah ajaran. 很清楚的使徒约翰讲到，他第一节那里讲到说，一切的灵你不可都信。 Saudara, kata setiap roh ini menunjukkan bahwa Yohanes memberikan kepada mereka pengertian bahwa setiap ajaran baik yang benar ataupun yang salah itu harus sama-sama diuji. 这里保罗讲到说，一切所谓的一切的话，无论是真正的教导或者是虚假的教导，这两个都是要去实验。 Yohanes sangat fair sekali mengatakan bahwa apa yang kamu terima tulisan para rasul silakan diuji. 很清楚的使徒就是跟会友他们讲说，你所领受到的每件事，书信也好，教导也好，都是总要来去试验。 Saudara, ada seorang teolog mengatakan begini, there is a spirit behind every religious message. Selalu ada roh yang bekerja di balik setiap pesan-pesan rohani. 有位神学家他这样说，在每一个属灵上的讯息的背后，都是有灵的工作在当中。 Yaitu roh yang berasal dari Allah atau roh dusta yang berasal dari iblis. 就是呢，从上帝的真理之灵，或是从那些荒谬的。 撒旦之灵 dan keduanya itu harus diuji. 这两个灵的话必须要去试验。 Karena biasanya semua perkataan yang dibungkus dengan nilai-nilai rohani pasti terdengar benar, saudara-saudara. 因为呢，所有传递出来好像是属灵的事情，我们听到了之后呢，觉得是对的。 Padahal belum tentu semuanya benar. 可是事实上，如果我们好好的去思考的话，不见得他所讲的出是对的。 Saya beri contoh ya, saudara ya. 举例来说。 Mungkin saudara pernah mendengar sebuah ajaran, setiap agama memiliki jalan kebenarannya sendiri menuju Allah. 也许呢，你曾经讲到说，每一个宗教有它的方式来带领人来认识到创造的主。 Seperti pepatah mengatakan, ada banyak jalan menuju ke Roma, sama halnya ada banyak jalan menuju ke surga. 就是很多人讲到说，条条往罗马，横通罗马，也就很多人很多教导都能够带领人到上帝那里去。 Saudara, kedengarannya ajaran ini benar. 听起来这样的说法是对的。 Tapi yang jelas ajaran ini tentu menyangkali bahwa Yesus Kristus itu adalah satu-satunya jalan. 所以呢，很清楚的是，这个教导已经否决了，基督是唯一的道路。 Dan itu bertentangan dengan apa yang dituliskan di dalam Injil bahwa Yesus Kristus itu adalah satu-satunya jalan menuju keselamatan dan menuju kepada Bapa. 这也是违背了圣经的教导，教导说耶稣基督是唯一的道路，也是能够到父的那一条路。 Tetapi banyak orang tergoda untuk menerima ajaran ini dan karena ajaran ini lebih mudah untuk diterima. 可是呢，很多人领受到这个教导之后呢，他们比较容易来接受，因为他们觉得呢比较容易的来去接纳。 Dan ajaran ini membuat kita tidak perlu bersusah payah membuka mulut kita bersaksi demi memenangkan jiwa bagi Kristus. 然后呢，这个教导也不会让我们要求我们那么辛苦的来为基督而传福音。 Bahkan dikatakan bahwa ajaran seperti ini seperti meringankan beban orang Kristen. 这样的教导就好比是把基督徒所要背负的重担就是变成轻了。 Apalagi dengan hidup di negara yang sangat majemuk dan sangat plural ini, kemudian kita mengatasnamakan toleransi beragama.
Bahwa kita harus menghormati dan mengakui bahwa setiap ajaran apapun baik dan memiliki nilai keselamatannya sendiri. Saudara, tentu kita merasa bahwa ya benar juga ya pemikiran ini. Akhirnya saudara-saudara, kemampuan atau bahkan kerinduan kita untuk melakukan penginjilan itu menjadi semakin merosot turun. Bahkan kita bisa mengatakan udahlah urusan keselamatan urusan masing-masing. Orang mau percaya syukur, enggak percaya juga enggak apa-apa. Dan kita tidak muncul sekali jiwa yang sangat militan untuk menginjil dan bahkan memberitakan keselamatan kepada orang banyak. Tentu kita tidak menyangkali apa artinya toleransi karena memang kita hidup di negara yang majemuk, saudara. Tetapi kata toleransi itu tidak kompatibel dengan menghentikan semua tugas penginjilan demi toleransi. Saudara, biasanya ketika kita menerima satu ajaran, respon kita mencari ini ajaran tuh bisa enak enggak kita lakukannya gitu. Jadi memang benar-benar berdasarkan apa yang kita mau, bukan apa yang Tuhan mau ketika menerima sebuah ajaran. Atau misalnya ada ajaran lain yang juga sering kita dengar. Bahwa Allah ingin anak-anaknya itu hidup dengan kesehatan prima, kaya raya dan bahagia, dan kita harus mengimani hal itu. Nah, kalau kita dengar pernyataan ini, sepertinya tidak ada yang salah kan? Dan kita juga sangat tergoda untuk menerima ajaran ini karena siapa orang di dunia ini yang tidak mau sehat, tidak mau kaya, tidak mau bahagia, saudara? Karena 我们听到这样教导，我们也想要领受。那在这个世上的人，哪一个人不想要健康，不想要富裕呢？ Tetapi jika di dunia ini kita tidak mendapatkan semua itu, bukankah kita menjadi orang yang sangat mudah menjadi marah, frustrasi dan kecewa serta menuduh Allah bahwa ternyata dia mengingkari janjinya? Ketika saudara sakit, saudara merasa seperti dikutuki oleh Allah. Ketika saudara menghadapi peristiwa kesulitan ekonomi di tengah keluarga, saudara merasa Tuhan jahat dan tidak mau memberkati saudara. Lalu bagaimana kita bisa beriman teguh di atas dasar rasa marah dan kecewa kepada Allah? Saudara, itu sebabnya kenapa banyak orang Kristen di masa lalu sampai di masa kini mudah sekali dia terombang ambing imannya. Dia terus mencari ajaran yang menurutnya benar. Saudara, ingat bahwa ajaran palsu itu selalu terdengar manis tetapi sesungguhnya penuh dengan racun di dalamnya. Ya, Yesus sendiri pernah mengatakan di dalam Matius 7 ayat 15. Yesus sendiri di Matius 7 ayat 15. Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu yang datang kepadamu dengan menyamar seperti domba, tetapi sesungguhnya mereka adalah serigala yang buas. Dan itu sebabnya Yohanes menegaskan agar kita jangan mudah terhadap semua ajaran, dan dia meminta kita untuk mengujinya. Bahkan ajaran yang benar sekalipun yang berasal dari rasul itu silakan diuji.
Itu sebabnya ada sekolah teologi kan, saudara? Orang yang belajar teologi pasti menguji Alkitab ini baik secara arkeologis, historik maupun scientific, saudara. Berbagai penelitian dilakukan atas kebenaran firman Tuhan ini untuk membuktikan kebenarannya. 很多的教导来去，很多他们做了很多的考验来去查考这个圣经，好让能够来去传递出真理。 Dan itu memang terbuka dan tidak apa-apa apabila jemaat mempertanyakan kebenaran firman Tuhan ini. 这是一个开放的，一个跟大家分享的。如果今天会有对真理有一个疑问的话，就可以随时跟他们来解释。 Itulah sebabnya kenapa terbuka orang untuk belajar kebenaran firman Tuhan. 这也是为什么让人们很开放的可以来学习主的话语。 Di masa lalu dalam sejarah gereja, saudara, Alkitab ini hanya paus yang pegang, jemaat tidak boleh pegang Alkitab. Ya, 在整个教会的历史当中，我们知道以往的话，圣经只可以给教父来去守住，来拿着圣经。 Jadi salah atau benar, tidak ada yang tahu cuma. 所以呢，今天所教的是对或错，没有人知道。 Hanya paus yang tahu. 唯有教父知道。 Tapi sejak zaman reformasi, 改革之后。 Martin Luther mencetak seluruh banyak begitu banyak Alkitab dan dibagikan kepada semua jemaat. Martin Luther 写了那么多本的圣经，并且把它分发给所有的会友。 Sehingga pada hari ini semua orang Kristen pasti punya Alkitab. 直到今天呢，所有每一位基督徒一定会有一本圣经。 Dan kata Yohanes, silakan diuji. 然后呢，约翰告诉我们说。 Nah, bagian kedua yang Yohanes katakan adalah menguji roh itu dengan menggunakan hikmat yang berasal dari Alkitab, dari firman Tuhan. 第二点呢，使徒约翰告诉我们说，要靠着从圣经而来的智慧来去试验真伪。 Saudara, orang yang menguji harus tahu dia mengujinya dengan apa. 一个要试验真理的人的话，他要知道他要用什么基准来去试验。 Ketika saya menguji mahasiswa saya di tengah semester atau di akhir semester, 无论是在整个考试的整个周间，或者是在期中或者是期末考的时候呢， maka saya tahu persis apa yang harus saya uji, dengan apa, dengan cara apa saya menguji, dan materi apa yang saya uji. 我很清楚知道，如果每一次期中、期末考的时候呢，我要用什么方式，做了怎么样的一个主题来去考验，来去测试我的学生。 Jadi orang yang mampu menguji setiap roh itu harus memiliki pengetahuan yang cukup untuk menguji, bukan? 岂不是那一个要懂得去考验、试验每一个灵的人，他必须要有一个相当的知识才能够去试验他。 Dan pengetahuan yang cukup untuk menguji itu pasti bersumber dari firman Tuhan. 然后呢，这个足够的一个知识来能够去考验这些灵的话，这个知识从哪里而来呢？当然是从上帝的话语而来。 Saudara, ada seorang pendeta Skotlandia bernama Eric Alexander. 一位苏格兰的牧师 Alexander. Satu kali dia mengatakan di dalam bagian khotbahnya, 有一次在他的讲道当中，他讲到， dia katakan begini, satu-satunya cara yang saya tahu bagaimana memiliki kemampuan membedakan roh, yakni membedakan ajaran yang benar dari yang salah, adalah dengan memiliki komitmen belajar firman Tuhan. 他说我所知道唯一的方法能够来去辨别真伪的灵的话，只有一个，就是好好的来去学习，来查考主的话语。 Dan pernyataan ini sungguh benar, saudara. 他所说的是真的。 Jika kita ingin memiliki kemampuan membedakan apa yang benar dari yang salah, 如果我们想要拥有一个能力来去辨别真伪的话， maka harus dimulai dari pengetahuan yang cukup akan firman Tuhan. 就是必须透过我们对上帝有相当的知识而开始。 Karena kitab suci itu adalah sumber dari segala kebenaran dan yang menyaksikan tentang Yesus Kristus. 因为呢，圣经就是一个真理的一切的基础，并且它见证了耶稣基督是谁。 Jika kita tidak belajar firman Tuhan, dengan cara apa kita menguji? 如果今天我们连上帝的话语都没有学习的话，我们到底要用什么东西来去试验呢？ Saudara, di masa Yohanes ketika belum ada rumusan pengakuan iman,
在使徒约翰的那个时代，还没有使徒信经被拟定出来之前， belum ada kitab perjanjian baru yang dikanonkan seperti sekarang， 也没有像现代那么已经完整的一个新约圣经。Mereka hanya punya kitab Taurat dan perjanjian lama itu. 他们只有旧约以及律法书。Maka ajaran para rasul yang di dalamnya memberitakan tentang Yesus Kristus itu menjadi panduannya, menjadi patokannya. 然后呢，他们使徒的教导，有关耶稣基督的教导，变成他们的引导。Dan menjadi standar utama pengujiannya. 并且呢，变成他们要试验的不仅是引导并且试验的一个基准。Itulah sebabnya di ayat yang kedua dan ayat yang ketiga Yohanes mengatakan. 因此呢，在第二节、第三节，使徒约翰讲到说， setiap roh yang mengaku bahwa Yesus Kristus telah datang sebagai manusia berasal dari Allah, dan setiap roh yang tidak mengaku Yesus tidak berasal dari Allah, dan itu adalah roh antikristus. 所以他这样讲说，凡灵认识耶稣基督是道成肉身的，就是出于神，凡灵不认识耶稣的，不是出于神，这是那敌基督者的灵。Saudara, pengakuan semacam ini sangat kuat sekali di dalam tulisan setiap rasul. 这样的一个宣告的话，这宣称的话，是在每位使徒的书信当中非常的强烈，非常的浓厚。Yang kemudian tulisan para rasul ini diakui oleh gereja sebagai tulisan yang diilhamkan oleh Roh Kudus. 并且呢，所有的教会今天来承认这一句话，这两句话是从圣灵而来的一个启示的。Dan ketika abad keempat dikanonkan, kita menerimanya sebagai kitab suci yang saudara pegang hari ini. 然后呢，直到第四个世纪的时候呢，他们把所有的新约把它穿从起来，就变成圣经，就是在今天在你我手上的一个新约圣经。Jadi bisakah anda bayangkan jika orang Kristen tidak suka baca Firman Tuhan？ 你可以想到说，如果今天基督徒不喜欢读圣经的话。Tidak suka belajar, tidak suka mendengar firman Tuhan. 不喜欢听，不喜欢学习主的话。Lalu dengan apa dia menguji roh itu? 他又能怎么样来去考验试验这个灵呢？ Bagaimana saudara bisa punya patokan bahwa ini ajaran yang benar dan ini ajaran yang salah kalau saudara tidak bersumber pada firman Tuhan ini? 如果你没有以圣经为基础的话，为基准的话，你怎么可能知道说这个教导是真伪呢？ Saudara, orang Kristen semacam inilah yang paling kasihan.这种基督徒就是最可悲的基督徒。Karena mengaku dirinya sebagai Kristen, tetapi roh yang mengendalikan dirinya adalah roh dusta, the spirit of falsehood. 因为呢，为什么讲到最可悲的基督徒？因为他自称自认为基督徒，可是呢，控制他的灵是一个妄妙的灵，妙妄的灵。Dia sudah lama menjadi Kristen, tapi dia tidak kenal apa-apa tentang Firman Tuhan. 他已经很久了成为基督徒，可是呢，他对基督的教导是完全是零的。Nah, orang seperti inilah yang tidak pernah firm, tidak pernah teguh imannya.这样子一个人的话，他的信心从来没有坚固的。Dia mendengar ajaran yang enak rasanya didengar oleh telinga, dia akan pindah gereja. 他听到说那间教会教导的很好玩，他就是很容易的就搬教会了。Dia dengar ada kelompok PA yang menarik di sana dan ajarannya beda dengan ajaran gerejanya, dia pergi ke sana. 然后听到说某某教会呢有一个查考圣经班，他们很好玩，然后呢他方式跟教会不一样，他就是很容易的搬教会了。Terus berpindah-pindah dan tidak pernah teguh. Di mana ajaran yang benar dia tidak pernah tahu. 然后呢，他每一次一间的一个来这样子来行走，然后最后他不知道真正的教导是在哪里。Bertahun-tahun menjadi Kristen, tapi bertahun-tahun tidak pernah bisa membedakan spirit yang bergerak di dalam dirinya. 成为基督徒了好多年，可是呢，这些年当中他根本没办法来辨别正伪的灵。Dan itu sungguh mengerikan sekali.这岂不是很可悲的事？ Banyak enggak orang Kristen seperti ini? 很多基督徒都是这样子。Banyak, saudara. 很多。Teruslah tidak ingin belajar firman Tuhan, maka saudara akan menjadi jenis orang Kristen yang dikendalikan oleh the spirit of falsehood. 如果呢，今天你一直不喜欢、不想要学习主的话语的话，你会变成像这样子，不断的被妙望之灵所控制的基督徒。Itulah sebabnya gereja yang benar akan terus mendorong jemaatnya belajar firman Tuhan. 因此呢，一个真正的教会、对的教会会不断的来鼓舞他的会友来学习主的话语。Saudara mendengarkan khotbah yang baik setiap minggu, saudara belajar firman Tuhan lewat kelompok kecil, saudara belajar pemuritan, saudara melakukan banyak hal di dalam gereja ini untuk belajar firman Tuhan. 在这个教会当中，你每个礼拜领受了很好的话语，从一个培训小组当中，你学习了查考这圣经，所以目的是什么呢？好让你能够对上帝的真理有一个正确的认知。Kenapa harus belajar firman Tuhan？ 为什么要学习主的话语呢？ Supaya saudara bisa membedakan roh
roh yang mana yang sedang mengendalikan hidupmu saat ini? 使得你能够来辨别灵到底是现在控制你的生命的是怎么样一个灵？ Nah, disitulah Yohanes dengan sangat keras sekali mengatakan setiap orang percaya harus bisa menguji setiap roh. 在这样的一个状况，使徒约翰很清楚的、很严厉的讲到一句话，说所有的信徒必须要懂得来去辨别灵。 Memang betul, saudara, menguji roh itu tidak mudah. Tidak mudah. 确实是来辨别灵的话，并不是很容易的一件事。 Kita harus punya pengetahuan. 我们必须要拥有知识。 Saya tidak mengatakan bahwa semua jemaat harus sekolah teologi. 我们不是说所有的会友必须要读神学院，并不是如此。 Tetapi saya mengatakan setiap jemaat harus belajar firman Tuhan. 我所强调的是所有的会友必须要学习主的话。 Tetapi Yohanes mengatakan betul kamu memang harus belajar dan berpengetahuan. Paulus 告诉我们说，你确实是必须要学习，必须要拥有知识。 Tetapi sebenarnya di dalam identitas dirimu sendiri, kamu punya kapasitas untuk membedakan roh. 可是呢，在你自己的成为上帝儿女的身份，你就是有那个能力，有那个容量来去辨别真伪。 Dan disitulah Yohanes menutup dengan kalimat yang sangat indah dengan menjelaskan identitas dan status orang Kristen yang berasal dari Allah dan adalah anak-anak Allah. 然后呢，使徒约翰是做了一个很完美的一个结束。他讲到说，我们的身份就是上帝的儿女。 Kalau saudara memperhatikan di ayat yang keempat dan ayat yang keenam di situ dituliskan. 如果我们看第四节、第六节那里讲到说， kamu berasal dari Allah. 你们是属神的。 Di ayat yang keenam dia mengatakan kami, yaitu rasul-rasul, berasal dari Allah. 他讲到说，我们就是使徒们是属神的。 Itu identitas, itu status. 这就是身份. Artinya dalam diri kita ini, kita sudah punya kapasitas menguji roh sebenarnya. 换句话说，在我们自己里面，我们已经有那个容量，有那个能力来去辨别灵。 Tapi persoalannya kalau tidak memiliki pengetahuannya, hanya berkapasitas karena identitasnya, juga tidak akan efektif. 问题是，如果今天因着你的身份，你有这个容量，可是呢，有那个能量，可是你没有学习主的话语的话，也不会有达成最高的效率。 Dan Yohanes itu sangat menjelaskan tentang identitas ini dengan sangat baik. Kamu berasal dari Allah, kami berasal dari Allah. Sementara para guru-guru palsu itu dikatakan mereka berasal dari dunia. 使徒约翰这里讲得很清楚，说你们是属神的，我们也是属神的。然后呢，同时他讲到说，这些假的先知呢，他们是属世界的。 Jadi kita memang berbeda status antara anak-anak Allah ini dengan para guru-guru palsu itu. 因此呢，我们作为上帝儿女的我们跟这些假先知的话，我们是不同身份的人。 Perbedaan status dan identitas ini saja sebenarnya cukup memberikan jaminan tentang kemampuan kita dalam menguji roh, saudara-saudara. 事实上呢，我们这样子一个身份的话。 足够来让我们来去辨别灵的真伪。 Seorang yang berasal dari Allah itu pasti memiliki roh kebenaran di dalam dirinya. 一个从上帝而来的属神的人，在他心里面是有真理，有上帝的灵。 Kalau kita bicara tentang chemistry ya, saudara ya, itu Allah ketika dipertemukan dengan anak-anaknya itu pasti nyambung chemistry-nya. 如果我们今天讲到所谓的一个化学关系的话，当上帝跟他儿女遇见的时候呢，就是完全会有产生出一个化学的一个关系。 Tetapi jika anak-anak Allah ini dipertemukan dengan ajaran yang salah yang berasal dari guru-guru palsu itu yang berasal dari dunia, chemistry-nya juga pasti enggak nyambung sebenarnya. 如果一个真正上帝的儿女的话，当遇到这个世俗所教导的一个假先知的教导的话，事实上他们也不会融合的，不会容纳的。 Karena yang satu berasal dari Allah, yang satu berasal dari dunia, gimana nyambungnya gitu? 因为呢，一个是属神的，一个属世界的，属神跟属世界的话，事实上是没办法融合的。 Kecuali kalau sama-sama berasal dari dunia, maka nyambung. 除非两者都是属世界的，当然是会融合。 Jadi orang Kristen yang mudah sekali terombang-ambing oleh ajaran ini, saudara-saudara. 因此呢，一个很容易被世俗的教导所飘游不定的人， yang perlu dipertanyakan sangat mendasar adalah apakah dia sungguh-sungguh sudah di dalam status dan identitasnya sebagai anak Allah.
Karena ekspresi yang paling kuat muncul dari seorang anak Allah adalah dia ingin belajar dengan benar tentang siapa Bapanya, siapa Allahnya, siapa yang menyelamatkannya. Karena sebagai anak Allah, yang pertama 真正的表现出来的是，他很想知道，很想要学习他的上帝、他的父、他所他拯救他的是谁。 Jadi sangatlah benar yang dikatakan oleh Yohanes. 所以呢，使徒约翰所说的是正确的。Uji setiap roh. 你要试验所有的灵。 Entahkah itu roh yang benar ataupun roh yang salah. 无论是真的灵或是虚假的灵。 Supaya ketika kau berpegang pada roh yang benar itu. 好让当你来抓住真理的时候。 Maka seluruh hidupmu dikendalikan oleh roh yang benar itu. 使得呢，你的生命能够被这个真正的灵来控制。 Saudara, apa jemaat GKI Pluit tidak ingin hidupnya memiliki the spirit of truth? 难道现在在上午新村的会友，他你们不想要拥有生命被真理的灵所控制呢？ Ketika di dalam dirimu sendiri kamu bisa membedakan bahwa aku tidak ingin ikut ajaran yang ini, tetapi ini ajaran yang benar yang berdasarkan firman Tuhan. 当你自己也是能够来去辨别说，我不想要跟随这个教导，我唯有要跟随这个教导，因为这个教导是符合圣经的教导。 Jadi saya dorong saudara untuk semangat belajar firman Tuhan. 因此呢，我不断的来鼓励弟兄姐妹能够来积极殷勤的学习主的话语。 Statusmu sebagai anak Allah memungkinkan engkau untuk belajar firman Tuhan dengan begitu dalam dan begitu maksimal. 因为你的身份成为上帝儿女的身份，能够让你能够很深度的、很丰富的来学习主的话语。 Kiranya Tuhan menolong saudara-saudara sekalian untuk bisa hidup dengan benar di hadapan Tuhan. 愿上帝自己来帮助大家能够好好的活在主的真理之上。 Mari kita berdoa. 我们一同进入祷告。 Kami sungguh bersyukur atas keselamatan yang Tuhan beri melalui Yesus Kristus bagi setiap kami. 我们为上帝透过耶稣基督所赏赐给我们的救恩来感谢你。 Dan kami bersyukur Tuhan memberikan kami identitas dan status sebagai anak-anak Allah. 我们感谢赏赐给我们一个身份，就是上帝儿女的身份。 Bukankah dengan identitas itu seharusnya kami dapat semakin dekat dan semakin mengerti apa yang menjadi kehendak-Mu dan ajaran yang Kau tetapkan bagi kami? 岂不是透过这样的身份的话，能够带领我们更明白你的心意，更认识你，并且更了解你要我们所完成的事呢？ Bukankah sebagai anak-anak Allah kami adalah orang-orang yang sangat mencintai firman Tuhan dan rindu belajar firman Tuhan? 岂不是作为上帝儿女的我们，我们应当要渴慕学习认识主的话语的人呢？ Bukankah sebagai anak-anak Allah kami adalah orang-orang yang sanggup membedakan mana spirit yang benar dan mana spirit yang salah dalam setiap ajaran? 岂不是呢？所以每个教导我们能够来去辨别真伪的灵。 Tuhan, dunia ini boleh menggoda kami dan mencobai kami dengan begitu banyak ajaran-ajaran yang terasa manis terdengar oleh telinga kami. 主啊，这个世界也许呢可以用各种各样方式教导我们，诱惑我们，那么听起来动耳的教导。 Tetapi bagi kami yang dapat menguji setiap roh itu. 可是对于我们能够懂得来辨别这些灵的人， kami hanya berpegang teguh pada apa yang diajarkan oleh firman Tuhan. 我们只要紧紧抓住上帝的教导。 Dan di luar itu kami tidak akan mengikutinya. 主啊，除此之外呢，我们不愿意来跟随。 Tolonglah kami untuk semakin meningkat dalam kemampuan kami menguji setiap roh. 主啊，求你帮助我们，好让我们在辨别灵的过程当中，我们能够更上一层楼。 Dan disitulah kami akan temukan betapa indahnya hidup bersama dengan Tuhan. 并且我们可以遇到与主所透过的生活的话，是何等的甘甜。 Terima kasih untuk firman-Mu, Bapa. 主，感谢父为你的话语来感谢你。 Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. 我们祷告是奉耶稣基督的名来祈求。 Amin. Amin. Kiranya firman Tuhan.